Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Setelah melalui proses usulan wan pertimbangan, akhirnya Rahmat Riyadi Akbar resmi ditunjuk sebagai pelaksana tugas Sekretaris DPRD Banjarmasin. Penunjukan ini berdasarkan surat keputusan nang diterbitkan pemerintah Kota Banjarmasin pada Senin 20 Oktober 2025. Setelah melalui proses usulan wan pertimbangan, akhirnya Rahmat Riyadi Akbar resmi ditunjuk sebagai pelaksana tugas Sekretaris DPRD Banjarmasin. Penunjukan ini berdasarkan surat keputusan yang diterbitkan pemerintah Kota Banjarmasin Senin 20 Oktober 2025. Rahmat Riyadi Akbar menggantikan posisi nang sebelumnya dijabat Iwan Ristianto nang telah berpindah tugas atau promosi ke pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan. Sebelumnya terdapat empat ngaran nang sempat mengemuka sebagai kandidat PLT Sekwan, yaitu Ashadi Himawan, Najir Isnaini, Rahmat Riyadi Akbar, wan Mahliana. Setelah melalui proses administrasi wan konsultasi dengan pimpinan DPRD, Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin akhirnya menunjuk Rahmat Riyadi Akbar sebagai pejabat sementara di posisi strategis tersebut. PLT Sekwan Banjarmasin Rahmat Riyadi Akbar wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Selasa, 21 Oktober 2025 memadahkan surat keputusan penunjukannya diterima pada hari Senin. Rahmat Riyadi Akbar menyatakan terima kasihnya pada Wali Kota Banjarmasin yang telah memberikan kepercayaan untuk bertugas menjadi PLT Sekwan Banjarmasin. Amanat yang telah diberikan ini dilakukan dengan sepenuh hati, serta akan segera beradaptasi guna memastikan roda administrasi di lingkungan Sekretariat DPRD berjalan lancar. Rahmat Riyadi Akbar menambahkan akan menjaga sinergi antara eksekutif wan legislatif, memastikan seluruh kegiatan kedewanan dapat terlaksana secara tertib, efisien, wan sesuai peraturan. Pertama, kita akan mengucapkan terima kasih kepada Bapak Wali Kota Banjarmasin yang telah memberikan kepercayaan untuk mengemban amanat melaksanakan tugas PLT Sekretaris DPRD Kota Banjarmasin. Jadi, amanat ini kita laksanakan pekerjaan dengan sepenuh hati. Jabatan Sekretaris DPRD memiliki peran penting dalam menjaga kelancaran hubungan antara pemerintah daerah wan legislatif, terutama dalam penyusunan kebijakan, administrasi, serta fasilitasi kegiatan dewan.